Asinan from Marie Joy Eliana. Anak ko adaayan kan Bonbon, lakay ko ani Rohel. Kids ko ada Christine, Kenneth, kan Francine Udlus, dita Skyview Virak Itugon Benguet. Parents ko ada Francis, kan Liway Agurin, iti Dagupan Tabuk Kalinga, kan kabsat ko ani Beverly Shane Wangag from Marilu Odlus. Makablaawan pa ni Lamberto Pasion Jr., kan Leslie May Pasion Andres, kan apok ani Anaya Faith, kan Noli Andres, dita Villa Carmen Ramon Isabela. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Lilian. Dear Manang Emmy, ilingad na klangan itinagan a Lilian at Pangasinan. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili ang maidrama, kat makaipaay inspirasyon kadagiti padak amang tartarabay, kadagiti uploads yo dito YouTube channel yo. Si papanakkelak amang ibaga, anaadi kakon adumdumngag iti channel yo manang. Gaputapud numet apakaadawan iti adal dagiti padas nga ik-ikkanyo iti biyag. Ipalubos yo man nga rod arugyak ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti high school, Manang Emmy. Kablaawan ka iti panagturpos mo iti high school, anak ko. Agyaman ak nanang. Maanya nga iti kayat mo nga alaan a kurso. Kayat ko kumati agadal iti kinamaestra nanang. Imon arapapan tagbalin ang maestra si Kalilian. Tasaan ka nagtuloy nga agadal iti kolehiya. Ha? Anya? Apay nga'y tatang. Lakay, anya ka din day nga ibagbagam. Nangagyumot timbagak saan ka day? Saan kan nga agkolehiyo, Lilian? Tulungan na kamilaangan kan ni nanang mo nga agtrabaho iti talaw. Ngam tatang, kayat ko ti agbalin ang maestra. Saanan? Anyat serbi na nga agadal kapaylaang, makiasawa kan tumutlaang. Iso asayang lang ti mabusbos para iti panagadal mo. Lakay, at daarapaap ti anak ta. Saan ka kadi amaragsakan no kas pangarigan makaturpos iti kolehiyo kat agbalin a maestra? Madula amin day ta. Itagbat mo iti bataw. Oray pagtuluyam, saan tumutlang ang makaturpaos ta makiasawan tumutlaang day ta. Lakay, kasta unay aladingit di anak mo, itay imbaga masaanan nga agtuloy nga agkolehiyo. Talaga asaanan, ta sayang laang ti kwarta abusbusan na. Apay ngamin ay nga unaam di anak mo. Adal ti prioridad na, saan at ti makiasawa. Italaang day ta. Ngaminton agad adalan, tan naki-boyfriend, di makiasawan tumutlaang. Babae ti anak ta bakit? Oray no makaturpos no bilang, kat kunaan to ti pakiasawaan na saan nagtrabaho, tataripatwon na lang ti agbalin nga anak da, at nga raw maaramidan na. Lakay, Ti babae, para balay day ta. Iso nga oray awan kurso na, okay laan. ngam na saysaya at matlaang no adda na turpos na. Tapno saan to atagtagibasit dagiti nakaikamangan na. Nagsimple, dipilin na ti pakiasawaan na. Ay, unay kamutan lakay. Tumulong lang nagtrabaho iti talon. No di na kayat, di agsapol iti sabala trabaho na, iti kasta makatulong mo't kadag iti paggastusan diti balay. Lakay kan baketan. Ay, Panawon mo't tapno agsubad ta anak ta iti panang paadal taken kwa na.
Itay pa anadlaw ko adi ka matagtagari, Lilian. Ray, Ada ka di parikot? Kalkalpas lang ti graduation tayo ng kastamat ti jar mo. Imbis anaragsak ka kuma, tagkolehiyo tayo. dayta nga rod ti parikot ko. Di na kon kaya ta pagtuluyan nga agadal ni tatang ko. Anya? Wan Ray, babae ak kano, iso asaanan a masapol. Tainton makiasawa ak. Agtagibalayak tumutlaang kano. Kasta ti ko na ni tatang mo? Wan, kasanon ti arapap kung agbalinto a maysa a maestra. Di palawag mo ko ni tatang mo ti amin. Ibaga makayat mo ti makaturpos. Imbaga kun, ngam natangkan ti pangadeng na asaan ako nga agtuloy. Anyan? Kaasi kamot nga rod no kasta. Sapay namnaman dagiti kaadalan ta nga agkukuyog tayo nga ginroll iti koleyo. Sapay ko mga rod, tamabawing kun to pa iti pangadeng ni tatang. Sapay ko ma. Nanang, talaga ka di asaanan nga agbaliw ti pangadeng ni tatang? May papan iti panagadal ko. Ay, natangkan ti pangadang ni tatang mo, anak ko. Agsapol ka kanulaangan iti sabali at trabaho, no di mo kayat ijay talon. Anyamot to ni tatang. Awan pa'y ambisyon na para kadagiti anak na. Kaya't na pumada kami kada kayo asaan anak kaadayo dito'y lugar tayo. Katalon laang ti sangsangwan iti inaldaw. Pasensya mo ni tatang mo, anak ko. Amo mo ti ugali na. No nangisit. Sige, agsapulak laangan iti trabahok nanang. Ngam agadalaklat ta. No kasapulan nga ag-working student tak, aramidak tapno makaturpusak laang. Kaya't kumot alumungaw ti panagbiag tayo nanang. Sana kanayon nga iti laangan talon ti ayan nyo kani tatang. Ay, dayawak day ta kapanunutam, anak ko. Adakan ka no anya ti kayat mo. Basta agpakada ka kani tatang mo, anyaman ti agbalin a desisyon mo. Wan nanang, ikagumaak ti agsapol iti trabaho a mabalinak lat nga agadal. Tarabayan na ka ti Diyos, anak ko. Kalpasan ti graduation ko iti high school, kasta unay aragsak ko manang Emmy, gapo tamaadal kon ti kayat ko a kurso. Ti kinamaestra. Ngam kasla nagtupak kanyak ti langit, idi imbaga ni tatang, asaan akon nga agtuloy pay iti kolehyo. Naglidayak iti kasta unay manang. Ngam impaganatgat ko ti tarigagay ko a makapagtuloy, kan makaadal iti kinamaestra. Nagsapulak nga rod iti trabaho manang, kat napagasata nakmat. Nanang, adan trabahok. Anya, ay isa di inungay dayta, anak ko. Iti kantin ako kwa ti lola kan lolo ti kaadalak nanang. Ada kantin da iti ili. Kat naawat akmat kas serbidora iti kantin da. Ay, nasaya at nga rudno kasta, anak ko. Masapol nga agstay inak iti nanang. Tadinawat ko ano mabalin. Ipaayandak iti oras ko nga agadal iti kolehyo. Anya, nay, kasanungay dayta, anak ko. Agtrabaho ak iti bigat nanang. Nga mag-eskwela ak iti malam. Tumulong ak tulaangan iti rabii. Kayat mo asawan.
Pumanaw ka dito'y balay. Kapilitan na kasta nanang, tapno makaadalak. Naimbaglaangan atay manugot da itimpak pakaasik kadakwada. Kabaalam nga ta anak ko, ang mga numarigatan kamat. Anong saklanang? Manmano da ito yan nga oportunidad. Kas makita kat nasaya at matagiti agbalin nga amok. Iso nga agano sak, nanang. Talaga natangken ti ulo day nga anak mo. Talaga nga minakayat na ti agkolehiyo lakay. Kahit pumanaw dito balay? Anya ta amom, ang mga nulalakin tulang ti masarakan na di tamapan na pagtrabahuan. Apay nga min ay akas ta ti pampanunutem. Ay na bakit? Uray po utem. Makiasawan tumot lang day ta babae. Saan tumot lang ang makalipas iti panagadal na? Sa pailak ta saan to ang mapasamak day ta nga ibagbagam lakay. Makita ket pursigido di anak ta ang maragpat na ti tartarigagayan na. Iso apang nga asim, tapunasem day ta pampanunutem maipapanken kwa na. Talaga ang makaungat ni tatang. Itay nagpakadaakan kwa na. Nasakit mo tinakam ko amang panaw kadakwada. Ngam talaga kayat ko ti agtuloy nga agadal. Amo ka saan analakaday ti desisyon ko. Amo ka narigat ti ag-working student. Ngam amo ka kabaalak. Ano sak ti amin? Kayat ko nga ipanagnag ka ni tatang. Akam maliti pampanunutan na maipapan kanyak. Kayat ko amatunoy dagiti arapaap ko. Para kanyak, kan para iti pamilyak. Kayat ko nga ipaayan ida iti nasaliwanwan abiyag. Kabayatan asi bibiyag tapay laeng. Tarabayan ako madyos ko. Sika ti pagsamakadak iti daytoy akanito. Sika laeng, apo. Oh, kumusta ti umuna nga aldaw mo dito kantin, Lilian? Okay, matre. Kan agyamanakan ka Gapo iti tulong mo. No saan agapukan ka? Awan ko madayto at trabaho. Si Kamat, aggayim ta, iso akayat ka atulungan. Nasingpat da lolo kon lola. Bakit kan lakay dan? Yung kayat da nga ituloy lata dito kantin na pinanawan ni Antik Alus Kadakwada. Adamat kiti tay katalik da dito eh. Ngam kanayin lat nga adada amang bambantay dito kantin. Pagyamanak na rod unay, tay manugot da nga agadalak iti malam. Dagiti kasken kati pag-aayat da tulungan. Dagiti adara paap na iti biyag. Kinapod no na. Adan sumagmamanaw na tulungan da lolo kan lola. Naggraduardan. Katidad duma, adapay ni Jibal Lasiw taaw. Kasta ka di? Talaga nga rod ama nagtulong da no kasta. Katuan mat. O sige, di ako nagbayag. Adapay ngamin klasik inton madamdama. Lilian, di mo ko mababalawon ha, no kanayon ka sa rungkaran dito kantin. Anya ko maagap po. Alangan mataparitan ka. Katarig na kukwamatan da ito'y akantin. Okay, agyamanak. Basta pasyaran ka akanayon dito Lilian.
Babaan iti tulong ti gayam ko kan kaadalak ani Ray, nakastra ka kaserbidora iti kantin da lolo kan lola na manang Emmy. Kat imanugot dapay nga ituloy ko ti panagadal ko. Nasingpat dagiti amok, uray mo't dagiti kakadwak iti kantin. Maawatan dati kasasaad ko, iso adyak pulos na rigatan iti trabahok. No adawayak kat awan klasek, pasaray sarong karakmat dagiti dadakkel ko iti balay mi manang. Ngam mariknak anatamnay ti pannakilangan ti amak kanyak. Ngam jakon ingkaskaso dayta. Basta ingkarik iti bagik, adumteng to ti aldaw, ama ipannakkel naktumatlaang ti amak. Kat maipaay kunto kadakwada ti tartari gagayak a kinasaliwanwan ti biyag para kadakwada. Naglabas pa'y ti sumagmamano atawan, umadani idin ti panagturpos ko iti kolehyo, manang Emmy. Lilian, umadanin ti pa nagturpos ta. May sakan to na maestra. Katsika, may sakan tumatan nga inhinyero. Katsapay ko ma, ta maipasata adagos ti board exam ta. Wan nga rod. Ngam amok akabailan ta dayta. Apay nga rod nga umisam ka. Bilibak ngamin kan kay ti determinasyon mo. Talaga nagsakripisyo ka, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Para iti pamilyak, kan iti agbalin to a pamilyak. Iso nga ingka gumaak ti makalepas iti panagadal ko, Ray. Lilian, mabalin ka di. Nga agbalinak tumot apaset ta agbalin a pamilyam. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ray. Ay ayatan ka, Lilian. Ha? Nabayagan da ito ariknak. Ngam inlimod ko ti amin. Kapod da jacket ni agbalin na tubol nga kiti panangaragpat mo kadagiti arapaap mo. Ray? Ada ka di namnamak, Lilian? Masapol ka di pa'y nga ibalikas ko, Ray. Idi pa'y laeng, ada na idumduma amarikrik nakparakan ka. Ha? Nagsaya at ka atao, Ray. Kat saan ka narigat nga ayatan? Agyaman nak, Lilian. Ay ayatan ka unay-unay. Kat ikarik, manipod ida. Kabadang nakadagiti arapaap mo para iti pamilyam. Ikarik dayta, Lilian. Kablaawan ka iti panagturpos mo, anak ko. Agyaman ak nanang. Sa dino tayo ni tatang. Apay asaan adim maray. Ay na, anak ko. Mabay ni tatang mong agpakitaken ka. Kalpasan, dagiti insawsawang naken ka ide. Ay, anyalakat ni tatangan aya. Awan kanyak day jayan nanang. Sagot ko kada kayo ka ni tatang day to abaligik. Agyaman kami, anak. Ag-review kan ag-examen nak adagos nanang. Barang makapasaak, tapno naan anayak ton ang maestra. Kabaalam dayta, anak ko. Kan wan gayam nanang. Iyam amok to kada kayo ti kaayan ayat ko. Iso ni Ray. Apo dagiti makin ko iti kantin ang nagtrabahwak, kabayatan ti panagadal ko. Nagturpos mo ton iti kinainhinyero nanang.
Kat iso ti kabadang ko ita kadagiti amin nga arapaap ko akayat ko aton uyan. Ay, nasaya at ano kasta anak ko. Iyamamum to kada kami kan itatang mo. Urayan da kayon to ije balay, anak. Ray, nakasagana ka din na sumango kadagiti dadakkel ko. Kayat ka kuman nga iyamam mo kadakwada. Apay kit din nasaan. Nabayag mo na tinartari gagayak. Amok dagiti dadakkel mo. Talaga? Wen, Lilian. Kaya't ko apanagtagan kadakwada. Anapod no ti panagayat ko kun ka. Ngam, sa anak nga agbalin atubang iti panangaragpat mo kadagiti arapaap mo. Para ken ka, ken para iti pamilyam. Ray, Kas iti nako namon, di na ka pinagtuloy ni tatang mo iti panagadal mo idi. Gaputa pagarupan na, adi kan tumot lang makaturpos. Tamakiasawa kan tumot lang. Kahit ko panagtikan ken kuha na nagbidot iti kasta ka panunutan na. talaga asaan ka nagbidot iti panangaklon ko iti panagayat mo, Ray. Nagsaya at katao. Da kayo iti pamilyam. Nang runa da lolo ken lolam. No saan aga po kadakwada. Sa anak katurpos iti panagadal ko. Kat sa anak ko maanak katurpos iti kurso akayat ko. Gapo day tayo iti panagsalukag mo. Ken iti sakripisyo Lilian. Ita, nasupapakanan ti amin. Ket maragsakan ak unay para ken ka. Nanang, tatang, nakapasakit ti board exam. May sa akon anaan-anay a maestra. Ay na, maragsakan kami para ken ka, anak ko. Kablaawan ka anak ko. Ket sapay ko mata mapakawan na kadagiti inaramid ken insawsawang ko iti kalabas. Ti panang tagibasit ko iti kabailam ang makaturpos iti koleyaw. Lipatan yun dayjay tatang. Iti kanuman, sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Inaramid ko ket ti dayjay nga inspirasyon. Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko para kada kayo a pamilyak. Agyaman anak ko. Anya nga iti planom ita, anak ko. Un nga agpaysaw. Agtrabaho akpay laang diti pagilyan tayo nanang. Tatang. Adda plano mi ka ni Ray ang mapanto iti balasiw taaw. Kaya't mi mo ti manggad ijay. Tapno makaurnong kami, sakbay ti panagkalay sami. Lilian, anak. Ngam sakbay ngagsimpa kami, kaya't mi anasaya at ti biyagyo. Panawan matan, tapno subadan mi amin arigatyo kada kami, manipod ubing kami kadagiti kakabsat ko. Dasaya at unay day taaplano yo, anak ko. Pudno ti kinunan ni nanang mo. Kat agyaman nak iti Diyos ta impaayan na ka iti nasaya at ni agbalinto akatakunay na mo iti biyag. Sigurado anaragsakan to iti denan ni Ray, anak ko.
Kumusta ti trabaho, Lilian? Nasaya at matray. Nagragsak gayam ti agbalin ang maestra. Nang runa no makitkita mga adama sursuro dagiti estudyante kan ka. Kasta ka di? Di nasaya at agin enjoy kagayam iti trabaho. Kat si kamat ngay, kumusta ka iti kumpanya pagtrabahoam? Ada nga rod good news ko kin ka. Anya day jay? At adakala project mi di Cebu. Katsak tinapos ka na mangimaton iti dayja project. Talaga? Maragsakan ak para kan ka ray. Di mapankanton ijay Cebu, inton mangrugiti project mo ijay. Wen, ngamdi kag danag. Every weekend, agawid akmot lang ditoy. Tamasapol nga agreport ak iti kumpanya. Sumagmamano lang nga aldaw ti kaawan ko. Wen ta sigurado amamiss kanto. Anya lakit ti agbali na misis kun ay. Di kag danag. Apa mo na malpas na dya project ko. Ibagak to kadagiti dadakkel mong agsimpata maten. Tani, narigaten. Ang mga naagbaliw pa iti panunot mo. Anya magbaliw? Si kakit di Ang mga no makakita kanto iti sa bali iti Cebu. Kat malipatan nakton. Saan to ang mapasamak da ita Lilian? Sikat inararapap kong agbali na katakunay-nay ko iti biyag. Isong ikarik. Sikanto lahing tayatek. Aginggat tong palbiyag ko. Napasamak nga rod ti ingkari ni Ray kanyak manang Emmy. Apaman analpas ti project na di Cebu, nagkalaysa kamin. Naragsakan dagiti pamilya may tinapasamak kada kami. Nang runa ni tatang ko, adi na pulos ni namnama ang makaturpusak iti kolehyo, kan maaddaan iti natalgad at trabaho. Kan pagwadan nga asawa, nga agbalinto nga ama dagiti anak mi. Makunak ana sa liwanwan mo ti adda pa nagbiag dagiti dadakkel ko manang Emmy, akas iti tinartari gagayak. Saan ang mabubos ti kinaragsak ko, gapo iti makitkitak a kinaragsak met dagiti dadakkel ko, nang runa unay ni tatang ko. Pudno ang maragpat mo ti arapaap mo, basta agsalukag ka, ken buyugam iti naimpuswan a kararag iti namarswa. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Lilian. Pagayam ko a Lilian, pudno ang makaitad inspirasyon di pakasaritaan nga imbinglay mo. Katnam na maek nga ado dagiti na ipaayan iti inspirasyon kadagiti papagayam anakangeg iti pakasaritaam. Maisa ka apagwadan pagayam ko. Ta iti laksid ti amin a nagdalanam, nasustinir mo tinanggunod iti arapaap mo. Kararag ko asapay kuma ta agtultuloy ti kinaragsak ken kinanamay ti pamilyayo. Nang runa, dagiti agbalinto nga anakyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday
bagsak, isudat ng Maris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Vega. See you soon from Nida Niveras. Kablaawak man dagiti nakaikamangak dita Alabyaw from Pat Lorenzo. Shout out kada Rose Ann Confieso ken Sito Nantes. Shout out iti Agurin family dita Tabuk Kalinga ken Agurin ken Udlus family dita Skyview Virac Itugon Benguet from Marilu Udlus iti Hong Kong. Ninanang din Gagni ti Tubao La Union, kastamot da Tatay David ken Nanay Riza from Daril Aris ti Bawang La Union. Makablaawan ni Ivan Bosque di Tatabuk Kalinga from Cagayan. Nilakay ko ani Lamberto ken anak mi ani Leslie May Passion Andres ken apok ani Anaya Faith ken Noli Andres iti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion. Makablaawan pa ni katugangak ani Beth Butak from Maria Cielo Padilla. Shout out kada Alaysa de la Cruz, Estacio Canola family from Glen Peter Sipe. Kadagiti amin a graduates ditoy Anulid Elementary School, especially ti kaanakak ani Kathleen Rose Charita from Kagawad Bulan Videoke. Advance happy birthday kani Gian J. Concordia, kan shout out, kadagiti anak ko Ada Miles kan Maris, kan lakay ko ani Nomelito Concordia from Maricel Concordia. Kakadwak Ada Georgie Bonbon Intong, Bajijet kan Nino from Joel Mabanta. Kastamat ang makablaawan Dalalain Hervacio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Prado iti Saudi Arabia, Romichelle Belaño iti Hong Kong, ken Romian Belaño iti Hong Kong. Ti kablaaw ket nagapo ken ni Jeffrey Hervacio Gonzales. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lerma. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Lerma. Ada kita dito'y Hong Kong, kan aklunet adito'y tinakapasamakan ti padas ko, wano ti pan nakaalilaw ko kunakman laangan. Ngamsakbay naman ang kablaawak man pa'y amin a kailyan a Cordilleran iti Happy Cordillera Day. May saak a caregiver dito'y Hong Kong manang. Kat daytoy channel yo a naduktalak laang idi pandemic, tinagbalin aliw-liwak idi kangitingitan ti COVID-19. Manipud idin, kanayonan apadpadaanak dagiti uploads yo, aging gaana kangagak metten kadagiti padas ana itampok ditoy a mainaig iti pan nakaalilaw dagiti sender gapu iti killo nga ideolohiya. Kasta tinapasamak kanyak manang kat iso ti kayat ko nga isalaysay kada kayo. Napasamak daytoy apadas ko sakbay pay ti pandemya kat itulok yu ko mga rod arugyak ti agsalaysay. O anya nga Lerma, day off tayo ita. Sumurot ka manan kada kami. Katwan aniki, awan matlang ti aramidak. Nasaya at no kasta. Masapol na tayo nga agkakailyan ti agkay kaysa dito'y balasiw taaw. Husto ka niki, banag ngar aramidak mat. Jak kayat ti makidupong iti sa bali apuli. Tamadlaw ko kasla sa bali mat ti iwas da. Talaga mat. Nga masapol matlaang nga agganad tayo itipada tayo a Pilipino. Ha? Anya ti kayat masawan, Nikki? Ay na, Lerma. Masapol la pilyang matlaang dagati pakikuykuyugam. Saan aga po ta Pilipino, papagtalkanan na dagos. Ha?
Iso ana saya at mat, no sumrusurot ka kada kami tunggal day off mo. Tapno maawatam, no anya ti kayat ko asawan. Sige, Nikki. Medyo matikawak namin itinakunamket. Iso sige. Kanayon sumurutak kada kayo. O Lerma, di ka schedule iti sideline mo itong weekends ha? Dumaray tayo iti People's Cordillera Day. Ha? Ne, agoray ka Rico. Kasano nga da People's Cordillera Day ita kat Abril laang? Ay nakabayan, panagkunakot sa bali tinaimula iti panunot mo ah. Ha? Kat no Jack Mariro, nailuyos ka niti bulok a sistema ti gobyerno tayo di Pilipinas. Iso adi mo amo ti pudno. Matikawa ka talaga iti bagbagam Rico. Ti amok namin a Cordillera Day kat inton bulan pa iti Hulyo. July 15 ti eksakto apet sana. Talaga gaya man nagbalin ka na bulsak kabayan. Ngam di ka mapabaso Lerma. Takas itinakunakon. Bulok ti sistema ti gobyerno tayo di Pilipinas. Rico? Isarong bigla nga makasurot ka inton weekend. Iti panang celebrar tayo iti People's Cordillera Day. Masapol ang makadaray ka ha? O sige, panawan ka pa dito eh. Anya di kaya tasangon ni Rico? Kasano ang maselebraran ti Cordillera Day ita nga Abril? Kat Hulyo 15 ti Cordillera Day? Ay, makapatikaw talaga. Masapol a dumarayak iti ibagbaga na a celebration inton weekend. Magagaranak ang mga mo, no anya talaga ti kayat asawan ni Rico, nga itaabulan ti Abril a maselebraran ti Cordillera Day. Awan tinasayat ng aramidan ti gobyerno tayo. Kasi iti mangmanggam. Kasta ti mapaspasama kiti pagilyan tayo Lerma. Rico? Dagiti kagangay nga umilit at adang agrigrigat. Tati ka rin ti gobyerno anamay. May paailaan ka dagiti gamrod a kapitalista. Saan tayo akaraman na babasit nga umili? Nakakahasi tayo laeng. Jaklaing pagarop. Kat pagyamanak ta nakadaray ka iti selebrasyon ti People's Cordillera Day itaabulan ti Abril. Nawaknitan mo't siguro itan ti panunot mo. Amo mo ti pudno Lerma. Saan kan ama alilaw pay? Nagkarok at gaya man ti arami dagiti nakatugaw iti takkam iti Pilipinas. Italaam anaduktalak ti pudno. No jak pa'y naamamo dagiti kailyan diti Hong Kong ang makakanigid. Saan kumapay lang anawak ni di panunot ko, maipanggap iti bulok a sistema ti gobyerno. Ngam itataam mo kun ti amin. Saan da kun ama adlilaw pa'y? Saanan apulos. Gapo iti curiosity man ng Emmy,
Dinarayak ti People's Cordillera Day ije Hong Kong anaangay iti bulan ti Abril. Nalabit aga po iti siddaaw ko. Ta kinadakkalakkat nga rod ti Hulyo a 15 a selebrasyon ti Cordillera Day iso adi marayak. Gapumotlaeng kadagiti nangeg ko iti daydi a selebrasyon ininot a nabukel ti gurak iti gobyerno tayo. Nang runa ket direkta nga apektado ti pamilyak iti probinsya ti Benguet kadagiti parikot a dinakamat ti nagsao iti daydi a selebrasyon. Manipod idin, masansan meten a makikaykaysaak kadagiti aktibidad ti kinapengak a grupo, online man wenno pisikal. Masansanak pa yan nga agidonar iti maitulong kano kadagiti kailyan nga ababuswan dagiti militar ken kapulisan. Agingga adimteng ti gundaway asaan aninamnama, pimusay ti amok. Kinasarita nga rod ni Rico. Siya kung ti mangibagbagakan ka, Lerma. Awan mo't lang ti magimulam no masidag kay ti OWA. Wano iti embahada ti Pilipinas ti pagilyan nga ayan tayo. Saan da ka mo't lang nga tulungan? Rico? Pangnamnamain da ka laeng. Ibagada nga aguray ka. Ngamawan mo't lang ti mauray mo. Tirigat na. Amangan di singasing da pa nga agsubli ka laengan iti Pilipinas. Kabayatan nga awan ti trabahom ditoy. Oh, kaya't mo ka dito agawid adi na oras? Ay, saan Saan ko matabasol no pimusay ti amok? Agapuanan no apay ang nagsardeng ti trabaho. Apay ngay apagawidan dak. Dayta nga rod kat. Ngam posible mapasamak dayta. Iti kanito nga umasidag ka iti OWA wano iti embahada ti Pilipinas. Anya nga ro ti aramida Rico. Sa dinong iti pagnaudak ita, tamasapol mo tan apumanawak iti dagos ti amok. Tanatay kat nga ruden. Kadagiti kakastoy ka nito, si dadaan na tumulong ti grupo tayo. Saan da ka abay-bayan, Lerma? Talaga, Rico? Wen, agnaid ka pa'y lang iti pan nakakampo tayo dito apagilyan. Kabayatan ti panagsapsapol mo iti sabaling employer mo. O sige, Rico. Mayatak. Kasta ti kasayatan nga aramidam. Kas itinakunakon, saan da ka abay-bayan? Ita, mapaniknikam ang mas makatulong ti grupo tayo ngam dagiti gamrod nga opisyal ti gobyerno. Tatang, aganos kayo pala ang dita ha? Sanak pa'y ngamin ang makaipatulod. Takas itinay bagakon. Kalaat ti pupusay ti amok ditoy. Kat madang mga agsapsapo laki ti baro nga employer ko. Awan ti rumba nga pagtanagam anak ko. Maawatan me. Agyaman ak tatang. Kat, kumusta kayo mat dita? Nasaya at kami Lerma. Awan ti rumba nga pagtanagam ka na kami. Basta agandat ka kanayong dita anak ka. Wan tatang, saan kayo ang madanagan? Ningay bunso, anyat araramidan na. At dahiti ayan ni nanang mau. Ngamno kayat mo ang makasarita, inak ayaban. Alaman nga ron tatang. Kailiw kon tiburida kakabsat ko. Kasaritak man nga ron. Hello, Manang? Bunso, kumusta ka na ading ko? Ayos mo't, Manang. Si Kangay, kumusta ka, dita? Ay na, Bunso. Medyo sana nasayaat. Ngamdi kag danag, ha? Apay ngamin, Manang. Ada ngamin ti saan anam namaan na napasamak dito'y ayan ko, Bunso.
Medyo nakiro no ilawlawag ko pa'y. Iso adi mong damagan, wan? Okay, Manang. No iso ti ko nam. Kasta Kasta ti kayat ko. Saan adagulita kasarsarita. Oh, kumusta ti panagadal mo ngay? Ayos, Manang. Ada honors ko. Uy, very good. Itultuloy mo ti kasta kinasaot mo nga gadal ading ko, ha? Iti kasta, saan nga agparikot na ng kantatang? Wun, Manang. Di ka agdanag. Anya ngay jay ko nam, Lerma. Mapukpukaw ti kwarta na urnong ko, Nikki. Anya? Sa dino ngay tinangi kabilam. At dalaang mo dito kabinet nga ayan dagiti badok. Ngam ni, awan mo tan. Amangan mat no adda sa balian nangi kabilam, Amangan saan adita? Nikki, dito'y laang tinang ikabilak. Sapay day jay laang ti kwartak. Ne, asino nga rod nga itinangala? Tsaka mo, ngam sa anak lakit ding agbidot. Dito'y laang tinangilam mga iti day jay a kwarta. Apay nga akas tamatan, Lerma. Iti tinor ti panagsaom, kasla da pa mabasol mo kada kami, kapo iti napukaw a kwartam. Rico, awan di sa bali ang makaskastrak iti sila da pagturturugak dito'y. Ang nadamdag iti ibatam masaw, Lerma. Ang mga nagbalatagkan kati amin. Ha? Rico? Saan arumbang nagpabasol kalatan? Ang mga no nagastos mumutan ti kwarta nga ibagbagam, kat agin-agin ka lang ang mapukpukaw. Anya ko maaga po agastusak ngay. Awan pa'y lang ti trabahom, Lerma. Sa dino kumangit ti pangalalami ti kasgastusam. Isa di ka agpabasol latan, takas itinakunakon. Ang mga nagbalatakan ka ti amin. Talaga na palalo ti pan nakadismayak, iti day di agundaway manang Emmy. Inmula da iti panunot ko at ti gobyerno tayo di ta Pilipinas, ti agar-aramid iti may kaniwas. Inmula da iti isip ko, nga inagaw ti gobyerno ti karbangan, kan nainsigudan adaga, atawid dagiti kapututan mi a Cordilleran. Ngam ti kinapudno na gayam, isuda ti agar-aramid iti may kaniwas. Tauray jakman maitudo no asino at talaga tinangala iti urnong ko a kwarta, ana isangrat ko maapagpaaramid iti balay apag naadan ti pamilyak iti tungpalbiag, kalaatlatan a nagpukaw akas laasok, kabayatan ti kaaddak iti sidong ti grupo akim mapengak. Malaksid pa iti dayta, nadlaw ko idin akasla adda ti biddot kadagiti pannursuro da. Ken kilo ti ideolohiya nga ilablaban da. Sa anak nga ruden a nagsayang pa iti oras manang Emmy. Pimanawak iti sidong daydi a grupo kat nagkamangak iti embahada ti Pilipinas kat insalaysay ko no apay a naawananak iti trabaho kadagidi a panawen.
At dagaya man sumagmamano abulan anawanan kay ti trabaho. Gapoy ti kalat nga ipupusay ti amom. Uwan, sir. Apay adi ka nagkamang adagos dito imbahada. Tapno natulungan da ka kumaadagos. Kuwa ngamin, sir. Dangamin ti Jack ni namnama apagteng. Medyo naalilawak. Iso asa anak kapagkamang adagos ditoy. No Jack Mariro. At da grupo dagiti kakailyan na Pilipino anang impluensya ken ka. Imbagada asaan da ka matulungan dito imbahada. Nga awan ti maaramidan ti imbahada ti Pilipinas para ken ka. Ha? Sir? Iti kasta reaksyon mo. Amuklatan. Nabiktimada ka. Naalilaw da ka. Mala, di kan pilitin amang ibinsa-binsa no anya ti inaramid daken ka. Tinapatag kita kat nagkamang kan dito imbahada. Maaksyonan tayo adagos ti may papan iti napasamak kan ka. Agyamanak no kasta, sir. Kinapudno na. Ado dagiti agency a konektado kadagiti sanga ti gobyerno nga agkasapulan iti kasken ka. Iso ang mamati ka nalakalaang nga maisapulan da ka iti sabali nga employer mo. Nalakalaang, Lerma. Apayakas la naliday ka nga imawag ita, anak. Saan mat, nanang? Lerma, anak. Siyak ti inam. Kabisado kan. Amok no naliday ka, wano saan. Kat iti tenor ti panagsasaom ita. Amuklatan. Adda kayat mo nga ibaga. Anya dayta, anak ko. Awan, nanang. Basta maragsakan naglaang ta nakasarita kayo manen. Ikasta kami mo't Iso apang nga asim taagan nadkaakalayon dita, ha? Wan, nanang. Kat no anyaman ti mapasamak, di mo lipatan ti agkamang itinamarso anak ko. Di nakabaybayan ti Diyos. Wan, nanang. Kanayon alaglagi pagdayta abirin nyo kanyak. Agyamanak, anak ko. Diyakon makasarita ni tatang. Takunayo mat nga awan dita ita. Awan talaga, tanapan na sinukon ti buridak akabsat mo. Ikumustadak lang arudan kadakwada, nanang, ha? Ay, uwan anak ko, di kagdanag. Katkas itinako-nakoon, aganad ka akanayon dita. Rabiin lakay, apay adi ka paila maturog. Ay, Jackman, amo bakit? Saan amapunas iti panunot ko ni Lerma nga anak ta? Lakay. Sana mailibak nga agsalog ang dipigsata. Tabumakat kan lumakay tamutain. Kasanulangan dagiti agkabsana. Mabalin ka di lakay. Saan ko man atila pampanunutam. Ay, diyak kayat na itaasasawam. Sana maliklikan bakit? Dumtang ti gundaway nga ipulang tatibulod ta abiyag. Mapampanunot ko lang. Anya kalakit din aya. Diyak kayat apagsaritaan day takunak lang arudon. Isama ba din ka di? Isardeng tan di saritaan kat maturugtan. Rabiin. Ay. Ala, maturugtan tapno makainan ata. Kentap no makainan amot tanday ta panunot mo. Kablawan ka, Lerma.
At ang baro nga employer mo, maituloy mong tagtrabaho dito sa Hong Kong. Ay na, agyamanak sir. Agyamanak launay kada kayo. Lerma, sana siya terong mga pagyamanam. Terong mga pagyamanam kat ti ahensya ti gobyerno amang sigsigurado iti talgedyo nga OFW. Sir, Kanayon kumaalaglag ipam. Kanibagamutan ka dagiti daduma paya kakadwam. Iti kaano man, saan nga agsardang ti gobyerno amang tulong kada kayo akailian, nga agpapaay diti balasiw taaw. Tada kayo katibilbilang may abaro abanwar. Bagong bayani kaskunada iti Tagalog. Katno at naman rumswa parikot kabayatan ti kaadayo iti sabali a pagilian. Dagita ahensya matlang ti gobyerno ti sidada namang tulong kada kayo. Awanen ti sabali pay. Uwan sir, napanagnakakdaytan. Amok itan. Ituloy mo nga ron tagtrabaho dito ilarma. Kat siya kon ti mga ibagbaga. Awan ti sabali akayat ti gobyerno ti pagilian tayo, no saan na ti matulungan dagiti kaskada kayo ang maibilbilang a bagong bayani. Iti panagkamang ko iti ahensya ti gobyerno manang Emmy, dagos anadaanak matlaeng iti trabaho. No panunutek ti sumagmamano abulan asinayang ko iti manangalilaw a grupo a kinapengak, nakaurnungak ko man iti kanayunan a pundar ko, ket saan kumapay anapukaw ti siguden nga urnong ko. Saan laaday tamanang, pimusay pa'y ti amak, ajak man la na ipaayken kwa na ti arapaap ko, a makapagtaeng da iti napintas a balay. Kat iti agdama, masakit ti inak. Ngam gapu matlaeng iti tulong dagiti ahensya, ken ti mismo a gobyerno kadagiti kaskanyak, maipapaay ti pagkasapulan ti pamilyak a nabati dita Pilipinas. Ita, tunggal makita iti Facebook dagiti sigud akakadwak nga agpampamarang paylaeng akampay idi ket biktima, jak madiklikan nga agungar tigura iti barukong ko. Ngam jakon agpapailuyos iti riknak, no diket ikarkararag kulaengen, asapay lakuma, tamawaknitan meten tinakullaapan a panagpampanunot da, tapno aggibus meten ti kayarigan na apan nakatakaw dagiti nagbamban no ganda nga agtrab-trabaho iti balasiw taaw, gapo iti panangidundunar da iti kwarta iti grupo a nangalilaw kadakwada. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Lerma. Lerma, pagayam ko, umunay iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Talaga a makaengganyo dagiti kas iti grupo akim mapengam, tano agsasauda, kunamlan isuda ti kasisingpetan dito'y lubong. Ngam talaga akas day ti wagas da, tapno makaalilaw da iti agbalin a biktimada. Naimbag ko nam, tanasapa anawaknitan ti panunot mo, ket naggibos adagos, ti pan nakaalilaw mo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas at
pasaam kan panubong ligay ken ragsa isudat ng Paris kadagiti tugu iti tanal tibiyag. Kan Agorin family di Tatabuk Kalinga from Marilu Odlus. Happy 7th birthday ti anak ko abunso ani Gian Alea Faye Galapon from Mama Ana Delphine. Shout out kada sweetie Mary Ann kan Noemi Santos. Kastamot ni Irene Grace Morales kan Jobert Namyon. Makablaawan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres from Linda Pasion. Shout out pa iti Garcia family dita barangay Kanangan, Angadanan, Isabela from Jerry Garcia, ti La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Kandra. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, nang runa dagiti mang tartarabay iti YouTube channel yo. May saakmet anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo, iso anaawi sakmet amang ipatulod iti padas ko. Katsapay kuma tamapilimet ama idrama. Siyak ni Kandra, agtawan akon iti 60, nga manang latan ti iyawag ko kan ka, kas nakairuaman dagiti padak adumdumngeg kada kayo. Adan asawa kan talo dagiti anak ko. Dua babae kan maysa a lalaki. Nagagat ti asawak uray lumakayan manang Emmy. Kat isulaunay dayta ti ipanpanakkel ko kadagiti kalugaran mi. Bakit? Isaga naman tay pantalon ka, tama panak ije barangay hall. Anyat mapan mo koon ijay. Di ka pa'y lagtali na dito'y balay. Nakapudpudot ti panawon. Amang ano anya ti mapasabak ken ka. Anya kalakit din aya. Anya kumangay ti mapasamak kanyak. Inakla tumulong mo tano, anya ti maitulong ko ijay. Sana jelag tugtugaw di ti balay tar armidag. Nakarkaro ako mapsutak ano kasta. Ay, nagadulakat ti sinaumon ay alaklakayan. Si kalaang mo ti pampanunutek. Kastamot lagayam apagaayat mo ti mapmapandita barangay hall. Di ka pa'y lakat tumaray a kapitan, tapno adagunggunam. Apay aya nalalaing kang umitisyak. Jak nga rod kaya taagbalin nga opisyal ti barangay. May mayat la ti kastuyan. Saan ka makapudpud no kadagiti daduma at tao no adda ka iti takam? Pagkunaamat. Na, di ka aya makita nga ure agaramid ka iti nasaya at adalat ta makunadakal ka. Adalat ta masauda. Ay jak lakit di kayat ti kasta. Iso anasay-saya at hindi awan ka iti takam. No iso ti kunam kat anyang arod nga iti maaramidak. Angam di ka uni agbambanog, ang mga no makapadakas ken ka. Un ka de. Mala, yung kaisaganan di usarag, tarumwara. Adak na nang. Umay ko ito to'y prutas para kada kayo ni tatang. Ginatang itay ni bakit ko itsendaan. Naagyaman na ka anak ko. Awan samot ni tatang.
Jack mo't nakita dita parangan. Awan manen napan man iti barangay hulaan. Anyat inaramid na nga ijay. Napan man nakimitiran kasla di mo am-am mo ni tatang mau. Di pa ilakit ko mga rod tumaray yung opisyal ti barangay no pag-ayat na matlagayam ti mapan makimit-mitir iti barangay hall. Isumot ti kunak. Ngam di na kano kayat, ta di na kayat ti makangag iti pamabalaw dagiti tattao, no adda saan da magustuhan maaramid na. Di isumot lang nga isaw. Adda iti atumultulong. Inton kwan, adan tumot lang ako na dagiti makakitkita Naku na mo, anak ko. Ngam natangken mo ti ulo na. Agsakit ka daw, no adalaang dito'y balay kunana. Ay, anyalagat ni tatangan aya. Wala nga rod, inakot nanang. Pakibagayon to lang nga imayak, tadi nakat ko na nakalipat akmanay. Dagdang ganyan tumot ngamin ti bagbaga jay amayaw. Mangrugi mo tan ang agkabaw iso akas jay. Sige nga rod nanang, inak nga rod Ala anak ko, kubustan tula nga dagiti apo, kanimila nga asawam. Ibagam taagyaman nakiti prutas nga inted na kada kamay. Nay, maluman. Apa nga itakalaang asumangput alaklakayan. Ay, nabanugak. Sapay sobra ti bara ti panawan. Apay, anyat kinwayo ayay di barangay hall, ta itakalaang asumangpat. Ay si Mortak man kada kagawad goryo anapan nagsurbi kadagita adda dito lugar tayaw. Ano nga minan ka ti makit kita mi abaro-aro pa? Iso anapan kami nagsensaus. Ay kat kay kayat da ka manen taadda ka atimulong kadakwada. Awon bakit? Kakayatan dalaw na ay. Kanamumot agagayim ko amin nga opisyalis dito barangay tayaw. Nala, inkarod agdigo sa tap na mapriskuan ka. Nakaluto akon. Madamdamalaang mangantayon taon. Huston taon no sumangput ni Rina nga anak ta. Apay, awan pa'y aya. Awan pa'y nga rod. Ang mga noadan iti asidag. Awan mo ti kunana nga aguber time ita. At ako mga rod isang put na alyempaw. Amo nakit apapaboritok ti lyempaw. Si kamot. Adamot na luto amakan, agbirok ka pala ang iti sa balay. Ay naikan na alaklakayan. Sa anak mo't nagbirbiraok. Ngam nasaysayaat mo't laeng kumano at da isang put na Di mo namnamaan, tapno saan ka mapaay. Alaki din, ingkag di gusan. Nay, adan ni Rina, lakay. Nasaya at matapno makapangantayaw na. Ada ko nanang, tatang. Ay, ada ka din sangput mo amasida, anak ka. Di mo't imbagakan ka nga adamot linuto kasi daan tayaw. Ada, tatang. Mabalin aya, jak gatangan tay paborito maasidaan. Nang runa no pa nagsusweldo. Anyangay, makitam kandra. Kung naktumot namin kan ka, lab na labnak ti anak ta. Si Kama, Trina, ruwamamot day ta amam. Intun kwan na high blood daytan. Adula amin mat nga ibagbagam kandra. Alaki din, yung kaagidasaran tamangan tayaw. Naitakat tinagdumaan ni Rina kadagiti kakabsat na. Tama nagparabor launay. Ay nalakay, managparabor damot amin nga agkakabsat. Na, Wunmat nga agpaiso tatang. Kanayon tupay nga umay na kayo ituludan ti prutas dito'y ni Manong. sa bali lang mo't kaskan ka nga da dito'y poder mi
Nagsapad ang tumot nga binanag pamilya. Ah, Oray ni manang mo. Nagadayo ti lugar ti asawa na. Iso asaan pa yun ang makapaspasyar dito. Iso asi Karina. Agtalinaad ka dito pudirme. Oray makiasawa kan taon. Nawatab. kasta ti ugali ti asawak manang Emmy. Nasingpet, managtulong, ngam adala ang babalawak ken kuana no dadduma. Kasla adda idaddaduma na kadagiti anak na. Nasayaat mo't amin nga anak mi, ngam no apay ana ipamaysana ti atensyon na iti buridek nga anak mi. Irikrik na akpay ket din dagiti dua nga anak mi iti kasjay nga aramid ti asawak. Maawatan damat ket din ni tatang da. Siguro gaputa adda-andan iti bukod a pamilya. Ket nilaengen rin na aburidek ti adda iti podermi. Gaputa isulaengen ti awan asawa na. Nagtultuloy nga rod ti kasjay a kababalin ti asawak manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Apay Rina, saan ka kadi asumrek iti trabahom ita? Nanang. Apay anak ko. Ada ka di sa gubanit mo. Ay, masapol nga agtumar ka iti agas no adda rikrik naam. Awan rikrik naag nanang. Adala ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Ha, nay, anya ka di dayta anak ko. Nanang, nakalibak iti trabaho. Tarugyakon nga ipagnati papeles ko amapan iti balasiw taaw. Ha, agabrod ka kunam, anak ko? Wan nanang, tulungan naktigayam ko nga adda ijay Macau. Adda imatmatunan na restaurant ijay, ako ko ti kabsat na. Ket agkasapulan da iti kanayunan a tao. Iso na panunot na asyak kumatimay sa nga alaen na. Ay ket nasaya at ano kasta anak ko. May saan na pintas nga oportunidad dayta para ken ka. No kasta, umanugot kayo, nanang? Apay ket din asaan ngay anak ko. Para iti basak bayam da ita. Iso asige, no kayat mo, mapan ka, anak ko. Pampanunutak ni tatang nanang. Sigurado asaan nga umanugot day jay. Tandinak kayat amayadayo kada kayo. Anak ko, nahustuan kan iti edad. Panawon beten tapno panunutom ti para iti masakbayam. Saan nga agnanayon nga daka iti pudermi iti amam? Nanang, di kagdanag anak ko. Siyak ti makaamo amang ibagaken ni tatang mo. Amok ang maawatan ng tumutlaeng ti amen. Apay ayakas na saan ka ang makaanak apu sa dita, kandra. Kun apay nga awan pa lang di anak mo, kudnay. Sumipngutan. Day tangarod ti kayat ko nga ibagaken kalakay. Di anya. Nagpakada kanya kita ibigat ni Rina. Nagluwas na iji Manila, kadwa na ti gayem na naggapo iji Macau. Anya? Apay saan na nagpakada kanyak?
Kanan niya kumati aramidan da dyan Manila. Lakay, kaya't nga isurot niya gayem na ni Rina ijay Macau. Tapno ijayan nga agtrabaho. Kat, imanugot mo't. Iso asimurot ijay Manila. Tapno ipagnadan dagiti kasapulan a papeles. Tapno makapan ni Rina ijay Macau. Anya, ay saan ang mabalin? Ang mga noon na ti mapasamak kan kuha na ija abroad. Lakay, nahustuanan iti edad ti anak ta. Baiam ka day, apanunutan na motan ti masakbayan na. Saan ang mabalin nga agnanayon nga ipagud mo ti anak ta iti puder ta? Ay, hunay mutan. Awan lang arudan di tao'y dagitid mga anak ta. Pumanaw man ti buridak. Talaga akas talakay. Iso arwa mo munti bagem at talaga adwa talatan. Siyempre, adanton kanya-kanya abiyag dagiti anak ta. Ay, unay mutan ti kastoy. Nagkas ang mutan, kandra. Tatang, ag-flight ako ninton sumaro no alawas. Anya nga rod ngay, no isumot ti kayat mo anak ko. Di kay ang danag tatang. Kanayo naktong ag-video call. Tapno kasla daak mo't lang iti asideg. Kaya't kayo ngamin nga ipaayan ti mas nasalsaliwan-wan apa nagbiag. Iso apalupusan dak kuma. Saan ko mga agsaksakit tinakam yo kanyak? Anak ko, maikawak tulakit di iti kaawan mo. At damot ni Manong iti asideg tatang. Nilaang mo't manang ti adda iti adayo. Ngam ka na yun mo't nga umawag. Sa dala umawag ano makalagip da. Saan ada kami ti priority dataadan pamilyada? Saan akas ken kaakanayon nga adda ka diti balay? Sana bali tatang. No makaurnungak ton, agawid ak tumatlaang. Taag negosyo tayong tulaangan dito'y lugar tayo. Nanang, apay, awan man ni tatangin. Ay naanak ko, manipod na gabrudya adem, saanan ang matatao dito'y balay ti amayo. Kurang la maturugan di ta barangay hall. Surot-surot, uray sa dino ti papanan dagiti gagayem na nga opisyales. Ay, unay lakit ni tatangin aya. Sapay nakapudpudot. Amangan anya ti mapasamakan ko ana. Day tangaro, ti pagdandanagak anak ko. Sapay pag-aayat na numapandagdaldalos dito'y barangay tayaw. Mawatwat ka no, kunana. Sapay oray bagaan tayo, natanggan ti ulo ni tatang. Ti kunana nga taakit ka na yun anapigsa ti bagina. Sipod pa'y, kastan ti amayaw. Ngam nakarkarom an itan ta nagabruden tay kabsatyo. Kanayon nga ron abagbagaan tay adiyaw no kasdeng ag-video call. Ngam awan latta. Sapay nakasapsapa pumampanaw. Bayan nyo takasaritak to inton maranaak, nanang.
Manipod na gabrod ti buridak nga anak mi. Saanan ang matatao ije balay ti asawak, manang Emmy. Nakarkaron nga impamaysana dagiti aktibidad na itirwar ti pagtaengan mi. Nang runa unay ije barangay hall. Banag apakaragsakan mo't dagiti kalugaran mi. Kastamot ten kanyak, gaputaan mok nga uray saan nga opisyal iti barangay ti asawak, ado ti maitultulong na. Nasaya at met ti kasasaad ni Rina iti pagilyan anapanan na. Kasla damot laeng iti poder mi, gaputa kanayon ti panag-video call dak iti amana. Nakitak met a medyo na iliwliwag metten ti asawak ti kaawan ni Rina dito Pilipinas. Kastamet akanayon ti komunikasyon da kadagiti duapay nga anak mi. Agingga nga adda na pasamak asaan mi aninamnama manang Emmy. Nay, itaman pa'y anasapa ka nagawid, lakay. Nagawid akon ata kasla agkakapsuta ka jak amaw. Ang mga nusaan ka matanangan. Anya katasanan. Nagadunto pa'y tikinan ko ijay nakipaskanan may. Nagado alimpo ko naman. Ay, ang mga nasobra ang matan. Imbagak lang arudan, adi mo subsobraan ti agsida iti karney. Madula amin. Apay ngay kaslag tayo matan ti lubong ko. Ha? Ay sos, ang mga noon yamot na itanlakay. Maulaw. Ha? Ay, Diyos ko! Natali mo daw ti asawak. Ay, tulungan da kami! Tulong! Ay, nasaya at nakapuot ka lakay. Sa din note ayan ko. Anay ko. Anya ngay, dahito'y nakatudok kanyak ngagbit-bitin. Dextrose da ita. Naawanan ka ngamin iti puot itay. Imbaglaangan at adakan iti balay. Ngimato ka no ti presyon mo. Anya, kat numayat mo tirik nakon. Intakit din, agawid tan. Ay, saan man anatangkan day taulom alaklakayan. Nasaysaya at matlaang no maobserbaran da ka diti ospital. Agyan ka kanupay laang dito, kuna ti doktor. Anya ngay ta aramidok ditoy. Agid ida. Nakarkaron ako mapsutak no kasta. Saan ka din anatangkan taulom? Agin na nakakit day, tapno daras ka nga umimbag. Lakay, ni Divina, ada iti bangir alin niya, kaya't nakakano ang makasarita. Hello. Hello, Tatang. Kumusta kan? Agpaimbag ka, Saan ka nga agsubsubag? Noon niya ti imbaga ti doktor, iso ti surutam. Makauma mo tagid idang agmalmalam. Ano sa inyo, Tatang? Tapno umimbag kayo. Pasensya kayon, ta sa anak ang makapandita. Awan mo't ngamin agawir ka dagiti apoyo. Wan, maawatak. Haan abale, tamapan ka no dito ni Manong inton madamdama. Ibagaman ta mga wit iti masida. Anya mo ti makmakan dito yan. Awan pa'y ramraman na.
Nakarkaro ak nga agsakit no kastoy. Kayat kun ti agawid, diya kun kayat dito ospital. Saan pa'y tatang? May mayat matlaang numaagasan kayo dito ospital. Sige nga ro dun, tatang. Umawag ak tumanan. Sige, bay nga rudan. Imawag itay ni Dan. Damdamagan na no anya kano ti kayat mo asidaan. Mamalon ka no inton madamdama. Ay, katanya pa'y ngay. Liempo tayo sumot ti paborito. Ay nalakay, pangaasim, taidyam pay laang ti karkarney. Iso ang imato ti presyon mo, gapo iti kakakaan mo, iti karney. Alang araw, natanglangan. Makauma ti makmakan dito ospital. Awan ramraman na. Awanan. Nalipatan datan dagit anak ta. Awan damot dan. Ay, anya kalakit din aya. Katno ka umay ni Dan idikalman anamalon. Nimot divina, kanayon nga umawag. Kastamot ni Rina. Anya nalipatan datan asasawumbot. Ay, agawid ta kuman. Ha? Hi, tata. Alaan da kayo ti Dara Anya, daramanan. May busan ti darak iti kakaalayaw. Anya, matan. Atal na ka man lakay. Masapol nga alaan da ka. Tapno makita na dagiti rumbang akitaan da. Itudok kong tatawan. Anay ka, sus. nagsakit matan. Anya kayo matan. Kaslasaan at tao ti tudtudukan yaw. Kaslawan riknak mo't at tudtudukan yaw. Saan mon samot nga mau? Ay, atal na ka kunak. Kaya po, anya lakat ti ugali to impadawat mo na ang asawak. Ay, Aday ta, nalpasan tata. Ala, pumanaw kan. ay, Nagsakit. Kaslamat awan riknak at tudtudukan dan. Ibagam ka ni Dr. Tagawid tan. Diyak kayatan ditaw. Hello, Rina, anak. Naimbag man tay mawag ka. Kumusta kan, tatang? Naimbagan kan? Un anak ko, naimbaga kaun. Kaya't kung tagawid, tudok damat at tudok kanyak dito ospital. Kasta talaga, tatang. Naimbaglaangan tasan anakaro tinapasama kada kayo. Ay, wan gayam. Agpawitak ti usaran nyo akwarta Kat katangan nyo ti kayat yo, tatang. Wan anak, agyaman akmanan. Naimbaglaangan tada kakanayin ang mga asikaso kada kami kaninanang mau. Tatang, saan laang asyak? Uray matdamanong kan manang. Asa-asikaswanda kayo matlaang. Nang runa ni nanang, taiso ti kaasi amang bambantay kada kayo. Oh, saan mo't akas kun kadagiti kakabsat mo? Ay na, agkabaw kayon san tatang. Nasingpet, dagiti kakabsat ko. Ala sige nga rod umawag ak tumanan. Agpaimbag kayo. No anya ti ko na ti doktor, iso ti surutin nyo. Wan, anak ko.
Ay, agyamanak, mabalinta ka nun ti agawid ko na ni doktor. Naimbaglaangan ta pinalubusan na tan. Ay, Kunana ano mabalain, agtali na adta ko makanupay dito, iti talong aldaw. Kunak mo takayat mo ti agawid. naimbag man ta impalubos na kandara. Nakaturog ak ngamin itay imay. Kasanukat makapuyat mo dagita umay tudok at tudok. Naibusamat ti dara ko ni ti kaaalad Ti damot lakat malmalpasan. Masuro na katalagan. Order ka no ni Dr. Dayjay, tapno mamonitor da ka. Makitam kat mayat ti resulta na. Iso nga pinalubusan na taba kaawid. Ang ma-x-ray ka kanupay sakbay arumwarta. Manan, saan nga ta makapadakas na ita? Lepas ko ang nagpa-x-ray December ta dito ospital. Ita, x-ray manan. Ay, si Kamot. Apay, ipaaramin nga ron ni doktor no makapadakas iti pasyente na. Saan ka ka di nga agpilpiluso pula kay? Taparamot lakan ka na ito'y. Ay, bala, wunan. Kat ayan nga rodan dagiti anak tangay. Rumwartan ton dito ospital, awan pa ilati imay. Unay kamutan, imay ni Dan idikalman. Ita ay bagam ngawan tim imay. Ay, napalalo ka mo talaklakayan. Nagrigat mo tandi kastoy. Dududwata mutlat ta nakanayaw. Apay aya, naumakan amang matmatmat iti panagrup-rupak. Ay kataganos ka. Nang rugita adudwata, aglepas ta adudwata mutlaeng. Nalakit ay, aginanaka. Tainton madamdama, umay dagitay mang x-ray kan ka. No ma-discharge tan, inakto mo't bayadan ng taybilta, tapno makaawid tamutin. Inawaga ko ni kasinsinteryaw, tadyay lugan nan ti usaron tayo nga agawid. Kumusta tirik na, Nardo? Naimbaga kaon. Nakarkaro pa apimbigsak itay malam. Kabayatan ti kaadda dito'y dadaan ken Marina. Akagiddan mo di pa nag-video call ni Rina nga anak ta. Kasla kompleto tayo itay dito'y. Nang runa kat adda pa'y dagiti apo ko ta. Wan nga rod kandara bakit? Ket nakaragrag sakak. Kasta akmat, Nardo. Napalalo tiragsak ko. Kaya't ko maulit pa iti maminado ti kasya apagtang kandara. Daytay agdadan na tayo. Daytay saan laangan nga iti video call makadwa tayo ni Rina. Ti kayat ko, daytay adda tayo amin dito yung balay. Kastamot tandag iti apo ko ta. Mapasamak dayta, Nardo. Basta nadam kumamot ti salunat mo Di mo ar-aramidon dagiti banag ama iparit ken ka. Ikarik kandara, manipod ita. Agbali na kun amasilan. Anadakon ti salunat ka. Ay rumbeng laeng, tapno mabayag pa'y amakaden nata dagiti anak ken dagiti apo ko ta. Ken agyaman akmet Tanaamiris mo, as laang aniri na aburidek ta ti rumbeng nga ipaayam iti atensyon. Kandra. Rumbeng apada-pada ti tratom kadagiti anak ta. Gaben, agpapada damot amang ipatpatag kadata. Wen kandra bakit? Laglagi pagkakanayon da ita. Kat di ka agdanag. Ta saanan na maulit ti pagtang at ilang buridak ta ti ipapaayak iti atensyon. Saanan apulaos.
Napalalo ti ragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Nakitak ngamin ang nakaamiris matlaengan ti asawak. Napanagnakan na asaan laeng at iburidek nga anak mi ti mangipatpatag kada kami. No diket isuda atallo. Ita nakarecoveran nila kay ko iti sakit na. Katagyaman ak unay, taaging ga ita, dagiti anak mi ti monitor iti salun at mi nga agasawa. Daytoy ti pakasarita ak manang, tuy pagayam mo, Kandra. Kandra, pagayam ko, talaga makaidad inspirasyon ti pakasaritaam. Nang runa kat maipapanday toy, iti kinabig katyo asang kapamilya. Nagasat kayo, tanapadakkelyo anasaya at atao dagiti anak yo. Mangipanagnag, ti manangas asikaso da kada kayo nga agasawa, aging ga ita. Kararag ko asapay kuma, taagnanayon ti kinaragsak ti pamilyayo, ken ti kinasingpet dagiti anak yo. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Bonbon, Bajejit, itong kaninyo, dito'y Dupax Nueva Vizcaya, from Joel Mabanta. Shout out kani John abaket ko nga da ijay Kuwait, from Rami Agurilia. Kakabsat ko dita Pangasinan, nang runa tay kaanakak nga ag-birthday intun July 31, from Mama Isang. Makablaawan dagiti kakadwak dito'y Revisco La Union nang runa ni Ilyong Labugen, Marvin Kawili, kan Anthony Magayaga from Jerry Garcia ti La Union. Co-workers ko dita PJ Nursing Home, da Ate Eunice, Clara, Romeo, Arnel, Zane, Jenny, Annie, kan Charmaine dito'y Petaling Chaya, Malaysia. Makablaawan ti Ngasaw kan Lungod family from Riza, Lungod, Ngasaw. Shout out kada Sheng, RJ, Precious kan Scarlett di Tabayog, Burgos, Ilocos Norte from Precious Scarlett. Ninanang ko ani Leticia A. Ramos di Talubnak, Vintar, Ilocos Norte. Makablaawan pa ti Elegado family ije Ramon Isabella from Lori, Manabat. Advance happy graduation to my only daughter Maria Velin Quiaño from Mama Violeta Quiaño. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Edna. Dear Manang Emmy, Edna kumalatan ti iyawag yu kanyak, kas iti nakalanad iti email ko. Amin dagitinagan nga inaramat ko, kat nasukatanan manang. Iso akid dawak nga rod, adiyo kuman sukatan. Nalaos ti ragsak kumanang, apaman anasarakak to'y channel yu iti YouTube. Takadangga kon da ito'y adrama, sipud pa'y idiagtawanak iti 15 kat 5. 47 ko itan manang. Makunak anasaya at matan ti biyag ko. Kastamot tan ti pamilyak dita Pilipinas, nga uray pa'y aging ga ita, kat bala sangak paylaang.
Nalabit amas daaw kayo, ngamday tatipod no. Katday tati kayat ko nga ibuksilan kada kayo, kagiddan moten ti panangisalaysay ko iti tugot, iti dana ti biyag ko, nga amok, ajak tun pulos, malipatan. Orly, Rabiin, saan ta ka di pa yung agawid? Si Kamat. Nauma ka din namang kita kanyak. Aka din nanak. Saan nga iti kasta? Ngam amumot asan akayat da mamangkan papang amarabrabyanak. Di ibagam ang nag-overtime ka iti trabaho. Orly, namin anon ang nagulbudak kadakwada, tap na makapagkuyog tala ang agpasyar. Di na ka di ayatan, Edna. Anya ka di akita ti saludsod dayta, Orly. Kas lang amin di na kay ayatan. Takanayin niya agdardaras ka, nagkadwata. Maawatan na kumamat. Jakla kayat akaungat dakdag iti dadakkel ko. Nang runa ni Papang. Edna, Kan maysa, kanayon mat nga agkadwata, ta agkatrabahuan tamat. Di ka kadipay lamapnak iti agmalam apa nagkuykuyog ta. ay ayatan ka una, Edna. Kat sa anak amap na kita agmalumla nga pa nagkadwata. Tati kayat ko, agnanahinan nga agdan nata. Isong agkalay sa ata ko man. Ammom asaan pa'y amabalin. Agad-adal pa'y laang dagiti kakabsat ko. Siyak ti kang runan amang tultulong kadagiti dadakkel ko, amang paadal kadagiti kakabsat ko. Taagtrab-trabaho akat nga ruden. Edna, Isa pa nga asim ko maorli. Di nakapuraan. Dumtang tumatlaang day taagundaway. Sana bali, taubing tapay matlaang iti tawon ta at 22. Iso ang makauray ka kuma. Alas 8 ni Terabi. Apay nga itakalan? Kuha ngamin papang. Kapilitan a pinag-overtime dak iti trabaho. Ta-absent ti daduma kakadwami. Agkurang kami ngamin iti manpower. Sigurado ka iti ibagbagam? Uwan papang. Mamati kayo dita. Ha? Ne, ano ti kayat mo asawaan lane? Kadwanan lang ti boyfriend na. Ha? Oh, apay akas ta ti reaksyon mo iti imbaga di adem. Puno ka di nga dan kayan ayat mo. Ne, awan. Awan pa'y papang. Saan nga agpay so timbaga ni Lani? Awan pa'y kaayan ayat ko. Nalaos ti kina-striktom iti nauna nga anak mo, Pedring. Apay ayakas taka ka ni Edna. Jakla kayat nga agsagmakan ni Edna. Agad-adal pa lang nagiti kakabsat na. Maikagkagumaan tamot nga ipaay ti pagkasapulan na saan ka di. Iso ano mabalin, Pedring? Saan ka kumamot unay nga istrikto ka ni Edna nga anak ta? Masyanakan ko ana. Naimbag ko manusubag. Ngam saan ba't? Responsable ni Edna. Mabalin ka di Carmen. Maturog tan. Day tatirigat na kan kakat. No mabagbagaan ka, yaw-awan mo ti saritaan. Di mo kaya ti dumngag iti pamagbaga. Jakla kayat nagtinag ni Edna iti saan mo't ama ikari alalaki. Apay, sigurado ka ka di nga adan nobyo di anak ta. Katnoy sa timbaga ni Lani nga adi na. Pedring, saan arumbang amamati kalatan? Masapul ti pamanagnak, tapno saan amasair tirik na ni Edna. Sikat ti boyfriend ni Manang Edna, saan ka di? ha?
Saan ka makapaglibak? Nakita kan iti na minsan. Nakita kayo ang nagkuyog kini manang ko. No kasta, kabsat mo ni Edna? Wan, siyak nila ni. Agpada kayo ang napindas ka ni manang mo. Saan anya? Napimpintasak ngam isu. Oh, apay nga agisam ka. Awan, makaisimak lang amin kan ka. Naragsak ka akasarsarita. Sana pulos nga imbagbaga kanyak nila ni nga ading ko, daydi apanang sarak na kani Orly akaayan ayat ko manang. Nalaus mo ti panagtalag ko kani Orly, iso nga awan apulos ti panagatap ko kankwana. Ngam kadagiti masungad nga aldaw, rimasayan ti panangawis kanyak ni Orly nga agpasyar, kalpasan ti trabaho mi. Banag ajak mo't ingkan kano, tati amok, kat dinalakayat amarabyanak nga agawid. Gapo iti naibagakkan kwa na aki na istrikto kanyak ni Papang. Intultuloy ko latangarod nga impamay sa ti trabahok manang, tapno makatulungak kadagiti dadakkel ko. Agingga anaikanak iti oportunidad nga agtrabaho iti balasiw taaw. No talaga kayat mo ti umaday oh. Adakan ka day taed na. Orly, Desisyon mo day ta. Saan ka mabalin alapdan? Nang runa kat di mo matinyo man kanyak nga gabrod kagayam. iso nga rod nga ibagbagakkan ka ita Orly. Iti kasta. Mapankalatan. Total, naornos mo dagiti papeles mo ako nam saan ka di? Orly, umadayo ak ka di nga adda ti saan ta pagkinaawatan? Saan? Taawan mo ti problema ta. Apay nga rod kasta ka ita. Makirikrikyar ka. Kalpasan na. Ibagam nga awan ti problema. Talaga mo't nga awan. Tay tamot lang. Kaya't kunti makiwin naswaskan ka. Ha? Tangay di mo mutlaan yung uman kanyak tanyaman na panggap mo. Waswasan talangan ti relasyon ta. Nawaya ka na mga rami di tanyaman na kayat mo, Edna. Nakaturog amin ang dagiti kabalay ta Edna. Tatalangan tinakariin. Papang, Inton maminsanan nga aldaw ti flight mo, saan ka ti? wan papang. Apay nga ro kasta ti langam. Apay nakalidliday ka. Awan papang. Pampanunutak lang amin inton adda akon iti adayo. Pampanunutak no, kabaalak nga tano, adayo kada kayo. Apay kit dinadi mo kabaalan. Kabaalam day ta. Papang, Para kada kami no apay nga agtrabaho ka iti adayo, saan ka ti? wan papang. Oh, matlagayam. Apay nga ro di mo kabaalan ti mayadayo. Ha? Basta trabaho ti into na ramiti ka dami di balasiw taaw. Saan anya laditan ta sa sikaswam? Kasta lang kasimple day ta, Edna.
Agsingsingpot ka kanayon, Lilet, ha? Saan ka agsubsubag? Wan manang. Kanti pa nagadal mo. Masapol alala ingam tapno makaturpos kawan. Wan manang. Bantayan mo't da papangkan mamang. Kastamot na ni manang mo alani. Aramidak dayta manang. Manang? Oh, apay ading? Apay nga umadayo ka? Kasapulan ading ko. Tapno makatulong akiti pamilya tayo. Ngamin, kaasimot da mamangkan papang amang manggad. Manang Edna? Ngam di kagdanag, apaman na makaurnongak, agawid ak matlaang, sa anak ton nga umadayo. Agpaiso manang? Wan ading ko, ngamin, saan ko akabaulan ti mayadayo itinabayag kada kayo a pamilyak. I love you manang. I love you, matading ko. O apay nga agsangit ka? Diyak lang amin malapdan ti bagik, Lilet. Pasensya kan. Saan kan nga agsangit? Please manang, stop crying. Uwan ading ko. Diyak ako nagsangit. Pasensya ka na. Katlaglagi pumakanayon tibilin ko. Agsingsingpot ka, akanayon. Makalawas pa lang ti kaadak dito sa bali a pagilyan. Ngam na palalon ti iliw ko iti pamilya ka pinanawak iti Pilipinas. Saan laday ta? Inayon pa'y tinagbalin a desisyon ni Orly. Idi magakan kwa na nga agabroad akon. Ninamnama ka maawatan nak ni Orly iti panagabroad ko. Ngam saan matgayam. Kaslapay kitin, naglakakan kwa na ti panakiwinaswas na kanyak. Kaslawan anyaman na ti dotawan a relasyon mi. Dandan ibabawik ti agabroad. Kalpasan ti panagsarita mi idi. Tabarang maisalbar pa'y ti relasyon mi. Ngam sayang dagiti nagastos ko anang ipag na iti papeles ko. Kanda dumapay na inasikasok. Kan may sa, masapul ang makatulong ak iti pamilyak. Nang runa kadagiti kakabsat kong agad-adal pa'y laang. Iso asapay la kumadyos ko. Tamabailak alabaan ng tinakaro nga iliw ko kadagiti ipatpatag ko. Gapo iti pan na kaiyadayok kadakwada. Di na ko mabaybayan, Diyos ko. Saan ko ma? Aglalaok ti riknak, idi nakagtenga kon iti Israel manang. Ti damo a lugar a napanak iti panagabroad ko. Ngam ingka gumaak tinagbalin a natibker. Inmulak iti panunot ko, apara iti pamilyak ti panagsakripisyok.
Ingka gumaak alinabanan tinagduduma arik na nga imapay kanyak idi nagabroad akon. Banag a kinabaelakmet. Dandani makatawon kon iji Israel idi mawag kanyak ni Papang. Ket impaka muna a masapol a makikalay sa ni ading ko alani, gapo ta nasikugan ti karelasyon na. Kaslakalaat a nagtupak kanyak ti langit, apaman a naamwak, ani Orly asigod a kaayan-ayat ko, ti mga sawa ka ni ading ko. No jak mariro, nasurok upat abulan asa anak a nagparparik na iti pamilyak dita Pilipinas manang. Tilaang panagkararag kan pamatik iti namarswa, tinagbalin akalasag ko iti daydi agundaway. Agingga a nakamove on akmatlaeng, kat nairing Pasko ti kontratak. Nagawidak nga rod iti pagilyan tayo, manang Emmy. Naamuak lang nga nasigod gaya makayan-ayat mo ni Orly nga asawa itan ti Adim. Kalpasan ti panagkalaysada, anak ko. Mabalin ka di Papang, saan tayo napagsaritaan pa'y dayta abanag? Edna, anak. Napalabas ang dayta, rumbang lalipatan tayon. Ti kapat gan ita, kat ti agdama, kan ti masakbayan. Kat, kumusta mo't nila ni ngay, tatang? Saan na nasaya at Edna? Anya? Apay Papang. Awanan bain mat gayam da nga Orly. Mamartag ti Jaske. Anya? Tay tatagpayso. Katirigat na. Kabilan na pa'y Adim. Anya? Di kad pa'y nakakaasin nila ni itidan na ni Orly, Papang. Naku namon, anak. Ibagbagak nga ron nga agawid dalangan iti anak na dito balay. Tapno maliklikan na ti awanan bain nga asawa na. Ngum natangkan mo ti ulo na. Papang. Di na ka numabali na panawan di awanan mo do alalaki ta agasawa da kanon. Ay ayatin na kano iti kastaunay. Iso day jay. Ibambantay na latan ti bagina iti ayok alalaki. Kumusta ti panagadal mo, Lilet? Okay, Manang. Nangangato ti grades ko. Very good. Nagsingsingpot ka kadi kabayatan ti kaadak iti adayo? Wan, Manang. Nagagutak pa'y Agyaman pangag mo amin abilin ko ken kasakbay ang nagabrodak. Naimbag ka pa'y. Ha? Apay, Manang? Awan ading ko. Adala nalagip ko ang makapaladingit. Anya dayta? Di mon damagan. Saan mon tumatla maawatan? Ay, wan gayam, Manang. Thank you iti pasalubong ko Awan anyaman na ading ko. Talaga nga ka gumak ginatang dayjay para kan ka. Amok ngamin apakaragsakam dayjay ading ko. Thank you, Manang. Daman damagak kan ka, Lilet? Anya, Manang? Manang mo alani, kani manong mo nga Orly. Kumusta da ngay, idadada pa'y diti balay? Kanayo da nga agapa? Anya? Kabkabilan ka din ni Orly ni Lani? Wan, Manang. Agdara pa'y ti bibig na. Anya? Alan Lilet, mapan ka na iti silid mo ading ko. Wan, Manang. Sino nga ta tinag-text kanyak? Ni, numero laang mo daytoy. Agsarak ta Edna ni Orly daytoy. Ha? Kasano na amon dayto ang lalaki ti cellphone number ko?
kan apay akayat nangagsarak kami. Agyaman tayo manugot kang agsarak ta Edna. Apayati nung panak. Para day ta iti panangkap kabil mo iti kabsat ko. Wanan kay tibain. Naglaing kamutan. Tadangdang ramgayam ti kabsat ko. Ayop ka. Basol mo ti amin, Edna. Anya, kasano ko nagbalin a basol ko? No impariknam kumaidi kanyak anapat patagak ng iti pamilyam. Jack kumain ka gumana pinagtinag tirik na ti kabsat mo. Anya? Puno tinangig mo. Nasakit tinakam ko kun kaidi. Gaputakas laawan anyaman na kun ka tinalaos a panagayat ko. Among katino niya ti sasawam, Orly. Sika ti saan anang parik na iti panagayat na kanyak. Takas laawan anyaman na kun ka idi insinanak. Oraan niya pa iti bagbagamid na. Basol mo lata ti amin. Ita, no kaya't mo sumayat ti amin. Ayatan nakmanan. Anya, agmauyong kan, Orly. Anya ko maaga po nga ayatan ka kat asawa mo ti kabsat ko. No di ka umanugot iti kayat ko. Ti kabsat mo tagsagaba. Tandaan ang dayta. Oray anya ti bagbakam. Saan ama pasamak dayta? Sa anak amaag tapno tutupak ti kinamauyong mo. Apay nga takas witirik nak. Saan na ka makain na? Kasla, dati mapasamak ang... Saan ako ko na itapidrig? Apay nga tanya. Dati mapaspasamak ka na mamagkat. Mapanak man iti ayanda. Mamang, papang, apayan. Ano ti mapaspasamak? Edna anak. Nilani nga adem. Nilani. Apay papang. Ano ti mapasamak ka nila ni? Awanan jay adem. Anak ko. Anya! Diyos ko! Nagkas ang tinapasamak iti kabsat ko manang Emmy, takinattel na ti bukod na abiyag. Gaputa na amuan na ti panagsinarak mi ka ni Orly. Tidakas na, pinagparangpay ni Orly asyak tinang pilit kan kwa na nga agsarak kami. Naimbaglaangan tadyak indilit ti mensahe na kanyak iti text, nga iso ti pamanatnak, nga iso tinangkid daw iti panagsarak mi. Ngamuray no kasta, sidsidiran naklata ti konsensyak manang. Taamok at ipanakisinarak ko iti sigud a nobyok, ti dakkel a makagapo. No apay a naaramid day di kabsat ko ti maysa a nadagsan a basol. Apaman a naitabon day dilani, rinisot dagiti masaknan ti maipanggap iti kustudya ti kaanakak, a naulila ti kabsat ko. Napanagnakan nga awan ti kapasidad ni Orly amang biyag iti anakdaken ni Lani. Iso anapan kada kami ti kustudya na, banag apakaragsakan mi met kadagiti dadakkel ko.
Manipod idin manang, awanan ti asam ko pa'y nga agayat. Kat impa may sakti atensyon ko iti trabahok, tapno masuportarak ti pamilyak, nang runa ti kaanakak, anaulila ti inana. Napagasatan akmat anaka-migrate dito'y Canada, manipod iti Israel, iso nga daak dito'y nga aging gaita. Daytoy ti padas ko manang, kat sapay la kumata nakaibati akiti adal kan liwliwa, kadagiti dumdumngag. To'y pagayam mo, Edna. Edna, pagayam ko, husto ka. Nakasang tinapasamak iti kabsat mo. Nalabit abidot nga agpayso ti panakisinarak mo iti sigod akaayan-ayat mo, anagbalin abayaw mo. Ngam para kanyak, saan arumbang amasidir ka iti nagbalin a desisyon da iti kabsat mo, apuon tapno makaaramid iti nadagsan a basol. Di ka umibat iti pamati iti Diyos, katagtultuloy nga ikararagam tinagawanan nga ipatpatag mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Bajejit itong kaninyo dito'y Dupax Nueva Vizcaya from Joel Mabanta. Shout out kani John abakat ko nga dayjay Kuwait from Rami Agorilia. Kakabsat ko di Pangasinan nang runa tay kaanakak nga ag-birthday intun July 31 from Mama Isang. Kakadwak dito'y Revisco La Union nang runa ni Ilyong Labugen, Marvin Kawile, kan Anthony Magayaga from Jerry Garcia, Tila Union. Coworkers ko dita PJ Nursing Home, da Ate Eunice, Clara, Romeo, Arnel, Zane, Jenny, Annie, and Charmaine dito'y Petaling, Chaya, Malaysia. Ngasaw kan Lungod family from Riza, Lungod, Ngasaw. Shout out pa'y kada Sheng, RJ, Precious kan Scarlett, di Tabayog, Burgos, Ilocos Norte from Precious Scarlett. Ni manang ko ani Leticia A. Ramos di Talubnak, Vintar, Ilocos Norte. Elegado family Jeramon Isabella from Lori, Manabat. Advance happy graduation to my only daughter, Maria Velin Quiaño from Mama Violeta Quiaño. Belated happy birthday kani Jojo Gray Cochea. Kastamat ang makablaawan da Ruben Gonzales di Tapalanan, Isabela, Ando Gonzales, Danilo Gonzales di Tabagabag, Nueva Vizcaya, nila Lane Hervasio Gonzales Prado di Saudi Arabia, JR Gonzales di Saudi Arabia, kan Maylin kan Romichelle Belaño di Hong Kong, ti kablaaw kat nagapo ni Jeffrey. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lester. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Lester, kat itegdama, adaak dito'y Europe. Jack may bagat eksakto nga ayan ko dito'y manang, tatiga po na may saak a seafarer, kat ti cruise ship nga ayan ko,
Agdudo maapaset ti Europa, ti pakaisar-sarungan na. No daytay napigsa ti signal ti data, adu kami a Pilipino nga agpapaay ditoy ti maragsakan. Tamakangag kami iti YouTube channels, apakaipatpatangatangan dagiti Iloco a drama. Agtawanak itan iti 33 manang, adando nga anak ko, kat aklunak nga idi early 20s ko, kakaskasar mi paylaang idi ken ni Marie nga asawak. Adamat dagiti kalukwak, nga iso ti kayat ko nga ibinglay ita kadagiti dumdumngag, tabarang makaibati akmat, iti nabalitukan nga adal. Oh, Lester, itatanag kalay sa kayon ka ni Marie. Namnamaak nga agbalin ka responsable nga asawa, anak ko. Wen ka dinanang. Anya kayo lakit din ay. Ipangagnak, anak ko. Di mo kumayalang-alang dagiti ibagbagakan ka. Tasaan asinsinan a responsibilidad ti panagasawa. Unay kayo lakit din ay nanang. Nagsasao kayo. Kas lakit din awan naknakam kumot nga anak yo. Ay saan nga iti kastaan ko? Tilaang kayat ko. Ipangagnak tapno saan ang nakababain ka dagiti nakaikamangam. Nakasingsing po ti pamilya ni Marie nga asawam. Ulitak nanang. Adan nakam ko. Saan na narumbang nga bagbaga andak? Tanahustuan na kun ititawan. Ammo kun tar aramidak. Apay nga itaka lang asimang pot, Lester. Agat-arak ka pa eh. Anyan problema ya. Ha? Awan mo titakas na. Oray pa ikat na bartega ka sumangbat. Anya ko maita. Ha? Di nakman sungat-sungatan Mari. Tama ka no matapis ka. Una yung tikasta pa nagsasaom, Lester. Apay nga kasta ka matan. Ne, anya ti pare ko ti pa nagsasaw. Ibagbagak mo't latag paiso ah. Diyak laing pagaro pa kastagayam ti ugalim. Saan kamot akasta idi agar-aram? Kan idi agayan ayat tapailaang. Nagado nga mom. Nagkakita-kita sa aran tamabisinak. Darasam. Loseng, apa di ka pa ilang maturaw? Itay pa palpaliiwan ka. Di ka makaid na. Ay, pampanunutak man ni Lester nga anak ta. Oh, apay ni Lester. Kasano no saan lataan nagbaliw nga uray no nangasawan. Apay nga minakas ta ti pampanunutom aya. Mabainak ngamin kadagiti nakaikamangan na. Nagsaya at ti pamilya ni Marie. Nakababae no ipakat ket din ni Lester nga anak ta ti kinabarrairong ken kinasukir na. Bakit? Saan ko mga minakas ta ti panunot mo? At pa nagbaliw ti tao. Amo ka saan nga agnanayon amade ti aramid ni Lester nga anak ta? Ay, sapay la ko mga rudata kasta, Tomas. Takas itinakon-akon. Nakababain kadagiti nakaikamangan na. No ipakat na tinaalas nga aramid na. Mari,
Ayan te aso lapolok. Pasensya kan, Lester. Nagmadi ngamin tiriknak. Ti damdamaga, kat no ayan te aso lapolok. Jak damdamagan no, anya ti marikiriknam. Ha? Ayan te aso lapolok, ta iso to usara kita. Pasensya kan, Lester. Sa anak namin anak kalaba, talaga ama di tiriknak. Anya? Nagdanga ka mutan. Ha? Idi pa na minsan nga aldaw nga imbagakan ka nga aramatag da di Apollo, sana ya? Pasensya kan. Talaga ngamin ang nagmaditiriknak. Kabilin kan to, pitap nagnakam ka. Lester. Isungor ngayon sapsapak nga imbagakan ka alabaam da di Apollo. Tanaskan nga isuot ko ita. Ngam di mo kitinin laba. Ay, nagdanga ka lakit din aya. Unay mo tanti kasta pa nagsasaom, Lester. Apay nga kasta ka kanya. Di ka man nagdrama-drama dita, tasahan ka mo't nga artista. Bumangon ka dita, tayo labam di polok. Agtig na ikan, tadi ka paramanan. Tanga! Nalaos ti kinaalas ti ugalik, idi agkabanwagak man ng Emmy. Ti ammo dagiti dadakkel ko nang runa ti amak, kat nagbaliwak apaman anang asawa ak. Ngam ti matrason ko, anya ko maagapo nga agbaliwak. Aklunak nga idi inaram kan nagbalin akaayan ayat ko ni Marie, pasig a kinaimbag kan kinasayaat ti impakpakitak kan kuana. Jak pulos nang ipakita iti anyaman a negatibo. Kat dayta ti amok a makagapo, no apay anat nagmat kanyak tiriknana. Di na kumapay kayat idi nga agkalaysa kami, taarapaap na ti agtrabaho iti balasi utaaw. Ngam idi kinarit ko a panagnakan na nga ay ayatan nak, babaan iti panakikalaysa na kanyak, saan apulos a nagkitakit. Jakman amo manang no apay nga itilaksid ti kinasingpet kan panagayat kanyak ni Marie, kat kinabaelaklat ta sinair tiriknana. Tila ang magustuak unay iti asawak, dinak pulos pinadakas iti imatang dagiti dadakkel na, nang runa iti imatang dagiti naganak ko. Nay, ano day tatakyag mo balasang kao? Apay alimitab. Na ito pa iti hambatiri daw tatang. Agdardarasak ngamin itay bigat, tanaangot ko amakmak sa tinsaang ko. Gapo iti kadadaras ko arimor iti silid, na ito pa iti hambatiri daw. Iso aday ta, limita man. Ibagam kanyak ti agpaysaw, Marie. Anya nga agpaiso, tatang? Naan ano at talaga day ta? Apay alimitam ti takyag mo. Ibagbagak ti agpaiso, tatang. Talaga na ito pa iti hambatiri daw. Iso aday ta, limitam. Na ito pa iti hambateri daw? Wano minas mo sanjay nalaing nga anak kao? Ha? Anya ka din day ta kaibagbagayo, tatang. Anya ko maaga po amusmusanak ni Lester. Marie, balasang ko. Kabisadok ti aramid ni Lester nga anak ko. Amok ti ugali na. Mamati akabailan na kaadangran. Ala, ni tatang. Nasingpot ti anak yo. Di nakdangdangran ni Lester. Sigurado ka?
Katuan mo, tatang. Siyak ti patsyan nyo, tada kami kan ni Lester ti agdandan na. Agasawa kami. Nasingpet kan responsable ti anak yo. Awan ti parikot mi apulos. Patsyag nga gululbod ti manugang tatumas. Oray siya luseng. Sa anak amamati kan ni Mare. Ay, anyan ni Lester. Impagarup ko no nagbaliwan idin ang asawa. Ngam saan mo't gayam. Luseng, bakit? Ti pagdanaga kita. Amangan no iliblibak kadata ni Maritipod no mapaspasamak kadakwada ka ni Lester. Ti araramidan kan ko na ti anak ta, ti kayat ko asawan. Ngam dagiti abalayan ta, amuda ti pudno mapaspasamak. Luseng. Nakababain ti kasta tumas. Anya laangan ti mako na daabalayan no bilang. Ay, masapul ama kasaritak ni Lester. Amuak no anya tipod na. Kabisadom ti ugali ni Lester. Panagkunam kadikat ibagaday jay ti pudno. Luseng. Amom ti ugali ti anak ta. Ilibak na ti kinaalas ti ugali na. Tirigat na. Agdadata mo't akalkaluban ni Maria Manugang ta ti aramid ni Lester. Basta, kasaritak ni Lester no may kanak iti gundaway. Saan amabalin ti aramidan na? Adda ka dito ni Manang mo, Mari. Apay aya manong. Ni, pagdamdamagan ka nga magdamag kamot kanyak. Ha? Ayan ni Manang mo, Mari, kunak. Kadwa na da, papa. Anya? Sa dino tinapananda kay. Jack amo manong. Katsi ka. Apay nga da ka dito balayo. Apay adida kayong surot. Kadwak ni yaya manong. Sige man langan. Pumanaw akon. Tiyawanan ba na Mari? Nagipulong sa amatan kadagiti dadakkel na jidang nga. Di oray man. Isinak to, paitap na dagunggo na na. Tangay mo't na danon ijibalay da ni Mari. Amo ko na sa dino ti papanak. Ti pagarapon nga ta jidang nga babae katag sakit tinakam ko, no jak amo tinapanan na. Di oray di tana. Papanak langan itayan ni Lorraine. Sika talaga, Lester. Tila ipagbagam. Agpaiso ti bagbagak kan ka, Lorraine. Kursunada ka talaga. Panagkunakat, agayatak kan ka. Ala, kasano ti asawam? Saan na rumba nga panunutom ti may papankan ko na? Anya? Ti importante ita kat tiriknak. Ken, amok. Madlaw ko. At damot pa naggustom kanyak. Lester? Isa apang ngasim, Lorraine. Di mo ko mailibak kanyak tipod na umarikrik-nam. At damot pa nagayat mo kanyak saan ka di? Lester. Jack Libak? Agayatak matkan ka. Oh, kung naktumot kat, pinaragsak na kiti husto, Lorraine. Pinaragsak nak.
Malaksid itinaalas nga ugalik man ng Emmy, aklo nag-alipliputak ti asawak. Tatirasun ko idi, saan arumbang apaitaliak ken kuana nga uray pay agasawa kamin. Nakarkaro pay ngam ubing nga awan pay nahustuan anakam na ti ugalik idi, tanaglakaak nga agpasugnod. Ket no adda ti jak magustuan, saan amabalin ajak agaramid, iti banag at triple pay ang makapasakit iti tao a pagsaksakitan tinakam ko. Kaslaangan idijak na danon iti balayda ni Marie nga asawak. Napanak adagos iti ayan ni Lorraine. Ti babae anadlaw ko nga agkurso na damot kanyak nga uray si aasawa akon. Naaddaan kami nga rod iti relasyon ken ni Lorraine. Kat ad-adu pa yan ti oras nga ipapaay ko kan kuana, ngem kan ni Marie nga asawak. Nang runa kat sunod sa luhuak kan ni Lorraine, tama ko na nga adda kabailan na iti biyag. Kasano anak kagatang ka iti motorsiklom? Katawan mo Anyat ko... bibiyang mo aya. Lester, Nagado, di ka bibiyangan si Kamari. Apay ti kunam, mamirmiraot ako una yan, tadyak makagatang ka dagiti banag nga amok ang makatulong kanyak. Nang runan lumapanak agtrabaho, wala da papanak. Lester, di ka kumamot agungat. Makapadanag laang ta, nagado ti madisdisgrasya gapo iti motor. Isuda tamanil da. Ha? Ngam no siya, tanalaingak, kanamok nga ramatan ti utek ko, saan na ka madisgrasya. Isa mabalin ka di Mari. Di ka man makibibiyang tawan ti karbangam. Una yan, Lester. Kasla di nakasawa, iti kasta pa nagsasaom. Tapnoy bagakken ka, lawlawan ko lang ang nangasawakin ka. Anya? Day tatagpa iso. Nailaw anak lang nga nangasawakin ka. Nung maisublik lang ko mati amin, saan ka kuman nga inasawa? Tanga! Anya jay ko namluseng. Saan naklakit ding agbidot Tomas at da babae ni Lester nga anak ta. Anya, pagkunaam, Nakita ka mismo ida ijay ili. Naglugan da iti motorsiklo, apaman arimwar da iti pagsinyan. Napalalo ti kayat kat di babae ka ni Lester nga anak ta. amangan mo't no ni Maria Manugang ta tinakita makadwa ni Lester. Saan ko nakmat? Sa bale. Saan ati manugang tati kadwa ni Lester? Luseng. Ay, kunaktupay kat. Agar aramid iti kalukwan ni Lester. Lipliputan na ti asawa na. Saan ang mabalinday tao? Masapol ang makasaritak di nalaing nga anak ta. No kasapulan nga ikak iti pagnakman na aramida. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Saan arumbang di kas di aramidan na? Iso ano masapol akabilak di awanan bain? Talaga akabilang? Ay, saan atumas? Ang mga nakarkarop ay ti mapasamak. Saan mo nga aramidan dayta? Siyak laangan ti makisarita ka ni Lester. Barang nudumngag kanyak. Tiyak kayat nga agkinabil kayo nga agama no bilang lumaban di anak ta. Pangaasim, itulok mo asyaklatan ti makisarita ka ni Lester. Ulitek, jak kayat nga aglinawan kayo nga agama. Anya ko man na nakita yung adda sa bali akadwak. Ha? Ay, una yan, Lester.
Kas lakit din ipanakkel mo pa'y kanyak ti kinabalasubas ngar aramidam. Man nakibiyang kayo mo't ngamin nanang. Ah! Anay ko. Apay ngagtong pa kayo ngay. Gapo taglablabos kaan. Si kalangaruden tiyal alika ka iti posible apakaisag makam. Ngam si kapay tinatangsit. Sa anak ka natangsit. Diyak la kaya ti mabibiyangan. No husto wano rumbang kumater aramidam iso. Saan da ka abibiyangan? Ngam agdadatamat asaan arumbang ter aramidam. Iso abasapol ang mailintag, sakbay ang madadaol ti estado yo iti asawam. Awan bibiyang ito anyaman na mapaspasamak kada kami ni Marie. Iso adidak ko mabiyangan. Dagiti la ko mabagbagi ti biyangan nyo. Sana ti biyag ti sabali at tao. Makapabwisit kayo. Kung naktumot ngamin kan kaasyak ti makisarita kan kuana, di natatsar ko kuma. Tomas. Talaga asaanan anasaya at tinasumok ta anak ta. Agasam ta binastos na kapay gaya man. Talaga adyak nalapdan diriknak idi nagsarita kami, Tomas. Talaga natungpak ti anak ta. Gungguna na No siyakla ti nakasarita na talaga pinabuksitak ti awanan bait. Tomas. Hanggang saan nga agpakasiguro di langgaw. Tayo ti kanito ang maranaak. Talaga aparamanak. Sana mabalin ti kasdi nga aramid na. Masapol at atsaran sakba na karkaro ama isagmak. Day tangarod kat. Sapay uray la pinasiwat na ti motorsiklo na. Kalpasan ang nagsubang kami. Ay nakaamamak. Amangantukat no. Nay, ni Marimot ti umawawag. Apay nga ta. Kitsong bata mon tamang no adaki di mo't napatag nga ibagana. Alangarod. Hello, Nay, apay nagsangsagit ka nga imawag. Ni Lester, na-disgrasya iti motor. Anya, ay, Diyos ko. Apay lusay, anyat napasamak. Tomas, ni Lester nga anak ta. Na-disgrasya ka nung iti motor. Anya! Kadwak ni Lorraine idi na disgrasya ak manang Emmy. Naggapu kami iti may sa apaskan, kat agpada kami anabartek idi na disgrasya kami. Dead on the spot ni Lorraine, kat nagsagrapak met iti nakaro adunor, kan nagngangabitak met kan ni patay. Ngam nalabit nga inikanak tinamarswa iti gundaway ko nga agbalbaliw, iso analasatak ti paggad. Nakaro apakaibabainan ti insangbay ko iti pamilyak, nang runa iti asawak. Gapota na duktalan ti amin, ti kaadda ti sabali a babae, iti biyag ko. Impagarup ko idi no madadaelan amamin pinsan ti estado mi ken ni Marie. Ngem baliktad ti napasamak manang. Gapota na palalo ti panangasikaso kanyak ti asawak, agingga ang nakarecoverak, kat nagimbagak anamin pinsan. Idi matlaangan ang nagdesisyonak nga agkid daw iti pamakawan iti asawak, nang runa iti pamilyana. Kat pagyamyamanak ti kastaunay, ti panangipaay da kanyak iti may kadwa agundaway.
Ni marimot laang tinagbalin nga inspirasyon ko, idi pinadas ko ti agapla iti cruise ship nga ayan ko itamanang. Kat aging ga ita, nalaos ti panagpinnatagmi iti asawak. Kat ikarkararag ko iti namarswa, nga iso kuma ti kanayon amang tarabay kada kami, ken iti estado mi. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Lester. Pagayam a Lester, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti padas mo. Iti biag ti agasawa, saan amaliklikan dagiti panubok. Ngam kaadwan a pagtaudan ti parikot ti agasawa, kat aramid metlaeng ti maysa kadakwada. Saan ko nga ibagbaga nga amin, ngam kaadwan akasta ti mapaspasamak, sigon iti kapaliiwak. Iti kasom, naitadkan ka ti amin agundaway, tapno surutem kumati nalintag adana. Ngam pinilim tinaglangoy iti basol, kat nakapanunot kalaangan, idinagnangabit kan ken ni patay. Husto kapagayam ko, nalabit nga impayan na ka tinamarswa iti gundaway amang ilintag iti amin abiddot mo, iso a nakalasat ka, kat saan mo kuma asayangan dayta. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday kan ragsak isudat ng maris kadagiti tugon ipi danal tibiyag.